Ajawui Bible apamli khikhala, chānjam phangā zangda khaleina. Chānjam hi kathembingna hithā kachungkha lāthaida lei, kha thāda ithumli phap tāmeikhavai, mathāmeithui kaji definition maningmana, kha thāda ithumli phap tāmeikhavaiwui vang, Proverbs or Proverbs maningmana, parables hi kathema akhana thāda khalatmihaida lei, shapshi tui eina. Earthly stories with heavenly meanings. Yang, okathuiwui khararchan, kha kazingramwui kakhalat khalei, da hāngda lei. Jishu Khristana chānjam katonga hāngkahai, ithumna yangakha okathuili shokda khaleiwui khararchan katonga hāngda khaleina. Kha okathui khararchan mi example singsai chila kakhalatpa chiya, kazingramwui kakhalatli pheisin sāda kasāna. Mathāmeithui chi definition maningmana, hipa hi mathākhamei akha lei, kha chipa chi kateokha complicate sāmeihaida chipa chi ina mahāngda, kha ithumwui vangla thāda simple sāmeithui kaji hi definition hi parables, chānjamwui kakhalat khikhala jiakha earthly stories with heavenly meaning kaji hi mamalaimilu. Kaphā sālaga athei mamathei, khamashung sālaga ning teokahai hi ithum leipapamei. Choir li laa sā, kha khanang shon. Church li Sunday kachida rā, kha pangshap masamkaphangta. Lairik yanglaga eina pā, porikhālila mark mathālāk eina masamphang sāta. Tangwui leader la lungsanlāk eina sā, kha mila chungsang kajila mathā. Office li mashun sā, khipākhana matheikhami thā. Khamashung sālaga athei makhamathei kathā hi ithum katonga thāda ithumwui mirinli theida khaleina. Chithākha kaphā kasā hi khi sāsāsi? Kaphā sālala athei maleimana. Kaphā sālala iwui mirinli thāda ringkaphā maleimana. Sāman masamkaphang thai. Chithākha kaphā kasā hi kakhalat maleithuda thāhaosila? Jishu Khristana chānjam hāngda khalei khare khani chi, athā, kyanghan athāwui eina mathirli ana ari khawokwui ari kasangwui matang chi. China ithumli hāngda khalei pava, kaphā kasā hi aremma masāmana. Khiwui vang khala jiakha, kaphā kasā hili Varivara zangda lei. Kaphā kasā hi Varivarawui wungram mangā zatda khalei, chili zatda khaleina kajina. Varivarawui wungramma, na ina kaphā sāakha phāya, phāmeiya. Kha ithumna masālāk sālala, Varivarawui wungramma mashoila atam akhali rārāsā kajina. Mikumowui makaphā china Varivarawui wungram kharā hi makhampailākmana. Kha chi kharā atam tharan chili, ngarai mamanda wungram kasem chili, na ila kaphā sāda sharuk kazang chi phāya. Kaja shim semlaga, shim kasemli nawui sharuk mazang, paisāla mami, nawui shimkhur semra chieina, Manipur shong, Ukhrul shong shim semra chieina, na hili tolop zā, paisāva machihong, or income maleimana jihaolu, Ukhrulli pamlaga ngalānga mangachon, ngahongli vālaga thing kaphā kasā, aramda katat kasā, ngalungkui khangkā kasā mangachonlākla, nawui ngalānga mazanglākla, ashama shim chili na pamra kajipa hiya maishin haorali. Varivarawui wungram hiya rārāda khaleina. Chili ithumna ot kaphā sāda khangarai hi naoda ithumwui mai khayā hi leida khaleina. Kaphā ot masāakha, ashama Varivarawui wungram shim chili zangra kaji hi khi mai eina zangura, ngalānga mamilāk kahai ithum hi. Hanna han athā hi teolāka. Mathir hi khangawok khavaiwui vang mathirli kasang hi amik eina yanglaga kateonaona. Kha anā chi rarkha chieina thingrong onda, chili vānaobing athip sāi. Khangawok ari chi mathirli sang chieina, sharuk kathum sālaga, sharuk akhamang sang chieina, khamui sā chieina mi shākha, khamui chi shākha lāngda khamui sāshapa. Kateonao hi mina matheikhami, machatkhami, kateonao hi ana rarkasang atam tharan chiliya, mi kachungkhali sheba sāmishapa. Varivarāwui wungram chiya rāhaora. Marāranglakha ithum ot kasā hi, kaphā kasā hi darkar sāi. Nana kateoteonao ot sāda khalei hi makannāmana da maphaninglu. Hakmahālāk kahai ot hi haokaphokli kateonao eina haophokserra. Kahak eina haokaphok hi pangda maleimana. Kateonao eina haophoklaga naoda haksang china. Arui ithumna India hi democracy akhana da khuida lei. Chieina democracy li pamhaokida ningkhān samphangda khalei kachungchang hi ithumna kaphaningbava, hithāda ithum samphangranda samkaphangna da ithum kachungkhana phaninga. Chānjam sāda ithumwui democracy li kapam hi right to religion. Nana dharma zatkhangai chi nana zatpai. Nana Vareshi sāngaikha sālu, Muslim sāngai sālu, Hindu sāngai sālu. Khipākhana nali namphu masāmara. India li democracy leihaokida ot kasā hila nana sāngai sāpai. Nana engineer sāngai sālu, doctor sāngai sālu, IAS sāngai sālu, lui vāngaikha vālu, khipākhana nali hi sālu kaji namphu kasā hi maleimara. Nana kapingai kapipai. Henlāk eina makapirangla kahaina tangda, ya? Matuikhangai platform li nana matuipai. Kha hi hi ithumna arui freedom samphangda khalei hi, right samphangda khalei hi, aja rākashok maningmana. Aja 2017 li rākashok maningmana. Kha zingkum thingkha shok mamangli, mibingna athā kateonao yaosangkahai chi, aruihon rākharda khaleina. Kaphā ot kasā hi ngalāngda thāda kharkashok hi mangvāmana. Ngairon eina kharkashokna. Democracy arui ithumna enjoy sāda khalei, rights enjoy sāda khalei, freedom enjoy sāda khalei hi, Greece li Jishu Khrista mapharāranglakha, zingkum shātharuk shok mamangli, athumna ngazekphok haina wo. Greece li. Bible lila, Old Testament lila zanga. Kha mathālāk eina thukmeida khangazek hi Greece li ngazeklaga, ngazek mamanlaga New Testament li kāmaman, thukmaman, chuimamanlaga, zingkum shāchishatwui mangāli, England li Magna Carta da lairik akha kashokna wo. Magna Carta hi nathum history kapāli theida leira. Okathuiwuili hipa hina ithumwui democracy pheikārli haklāk kahai pheikār akhana. Magna Carta hi zingkum shāchishat shok mamangli rākahaina. Hi marāranglakha awunga hina pinglāk eina leida khaleina, awunga tui eina kazat da ithum mirinna. Awungana nawui manglā khuithuihaoki jila khipākhana question masāki kajina awungali. Awungana nawui lui chi ana khuithuihaoki jila khipākhana question masāki kajina. Awungana nawui nao, awui shipai sāngasakhao khipākhana question masāmana. Napreivana khuithuihaoki khipākhana question masāki kajina. Chi Magna Carta hi maleiranglakha na iwui right malei jina wo. Awui right katong hi awunga mangna khaleina da. Kha Magna Carta rā chieina awungawui rights bing hi pangshap hi limit leiya kaji hi ainli rākatāna. Hithāda rākatā hi khare eina mina ot sāphohaida, ngairon eina rāda. Zingkum shāchishatwui chithili ithum rāmamanlaga aja hi, ithum hi democracy wui right chi kachungkha ithum samphangda leida khaleina. Kala zingkum Magna Carta kakapipa hi nathum history li mazangda leikhala. Hiwui kakapi khaleng shoka akhava akhava hi church wui kathāna akha, Archbishop Stephen Langton da kaho a zangda khaleng hi. Kaphā ot kasā hili church hi zangzarlāka. Church wui mibing hi chili zangzarlāka. Archbishop Stephen Langton hina ithumwui Bible li arui akhum thāda, akhum akha khani kathum thāda khaida khalei hi, ana khaida mi jina. Khareli ya chi mamangli Bible hi akhum khaida hi maleisāmana. Thāda lairik angum eina leisāna. Themlāk kahaiya mina, Vareshi akha sāhaoda ningkhān hi khikhala kaji kathei mina. Ningkhān freedom samphang hi aja atang eina rāshok maningmana, kha khare eina ngairon eina rāda kahaina. Varivarawui wungram kharā hi rāra. Ngairon eina kharā chili na iwui sharuk kazang hi phai. Ithumna America wui riyanli mi kachungana kahaolāka. America wui riyan hi phai, riyan hi mathāhaokida America wui ngalei hila ngatarlāka da mi kachungkhana kahaolāka. America wui riyan khakapi akhava hi ashiwui kathāna Thomas Jefferson na khakapina. Thomas Jefferson li ana riyan khakapi atam tharan chili khipāna ali tamchithei influence sākhala jiakha French wui Enlightenment chiwui eina a tamkhui jina. Idea pa chi chang, riyanwui idea pa chi. French wui idea, French wui Enlightenment hina kaphā hi, ningkhān hi kachiwui eina tamkhuikhala jiakha, Renaissance da Europe li atam akha movement akha lei, Renaissance da chiwui eina atam tamkhui jina. French Enlightenment pa china. Renaissance china ningkhānwui maramli kachiwui eina tamkhuikhala jiakha, Church wui Reformation chieina tamkhui jina. Church wui Reformation chi kachi eina haophokta, Bible eina haophok jina. Kaphā kaphok hi kateonao akha eina phoklaga okathui hi katonga ngachei ngasakshap jina. Aja Manipur li Meiteinao kachungkha Vareshi sārāda lei, onda lei aruihon hi. Aruihon evangelist missionary zatda khaleibing china themnahaokida, phānahaokida athum on jila. History hi makapirang eina tangda, Manipur wui Meiteiwui church history makapirang eina tangda, khiwui vang eina Meiteinao aja kachungkha Vareshi rāda khaleikhala kaji hi ithum matheirarmara. Kha iwui theikakhuiliya, zingkum 40 shukhui mamangli, 40, 50 shuk mamangli, Meiteiwuili evangelist sākasā Tangkhulnao kachungkha zatsai. Chiwui ngachaili iramwui pastor sākasā Reverend Mashangthei, a hi kazangna. A hi Kakchingli, ithum nganuida leilaga i phalungungda lei, Kakchingli kasāngkha pamna. Zingkum kasāngkha pamna. Kha Meiteiwui church chi haksanghaira, mi kachungkha convert sāhaira kaji khararchan ithum mashālākmana. Chieina a hi Kakchingwui eina iram unghaowa. Amang maningla Tangkhulnaobing evangelist Meiteinaoli sākazat, Maringwui chili sākazat kachungkha leisai. Athumla, athum atamli heithei matheila, athumna yaosang kahai athā chi matheila, shimli hanunghaowa. Kaikhabingva mawon sāthuihaowa. Kha aja, ithum atamli Meiteinao kachungkha Vareshi onda khalei hi, athumna atam chitharan yaosang kahai athā chi rākashokra da i phaninga. Naoda ishiwui Tangkhul church history, Meiteiwui church history kapi thāda, kathāda phāshok sāna khala matheimana. Kha atam akhali zingkum 40 shuk mamangli mi kaikhana athā yaosang kahai chi aja kashok. Kaphā kasā hi ngalāngda mashokmana. Kaphā kasā hi ngairong eina ithumli thāda rākashokna. Jishu zingkum 2000wui mamangli Jishu Khrista atamli Vareshi hi mi kayākha leisāda, ana mi 12 hoi. A thikahai atam tharan chili, thicham chi atam tharan chili Vareshi kasā hi 600 mang, 200 jihaora leisāra. Zingkum 2000wui thili, aja ithum atamli Vareshi kayākha leida leida, billion 2 kānhaina leida khaleina. India wui population hi billion akhamang kateo khalangna. China wuila billion 2 makāmana. Jishu Khristawui atamli Vareshi 12 mang leisai. Zingkum 2000wui thili billion 2 kānhaida leida lei. Ngairon, ngairon eina kaphā kasā hi thāda kharāna. America liya hospital hi church na haophokna, Vareshina haophokna. Hospital leisāakha church leisā ji. Kala America li leida khalei, aruihon phāmeithuida leida khalei Harvard University, Princeton University hi theology college eina haophokna. Athum hi haokaphokli theology seminary eina haophokna. Naoda university onkahaina. Athā akha kateonao church na, Vareshina yaosangkahai chi aja okathuiwui themsakli mangā vālāk eina leida khalei. Aja hospital khamathā kathāli vāda khalei, leida khalei hi, atam akhali church na hospital wui ministry hi lungsanlāk eina sāda leisāhaowa da ithum aja hithāda ringkaphāna. Kateonao eina haokaphok hakmahālāk eina onthuikahai hi Varivarāwui wungram china, Varivarāna ana khuirā kajina, ithumna chili zangkaphai, kazangla phai. Kateonaona kahak onthuikahai hi, hi Jishu Khristawui angachāna wo, Jishu Khristawui khangachāna. Jishu Khristawuiliya, atamliya, mibing hi pangshap eina ot sāra, ngam eina ot sāra, awunga sālaga i ot sāra da phaningsai. Kha Jishu Khristana chi maningla phalatlaga, iya wungpamli mapamla, kha raopamli pamlaga i ot sāra da ana sāi. Ana phalatmiya. Kahak eina mahaophokla, kateonao eina haophoka. Ina sharan rāshoklaga otram ngathāmira. Chiwui atamli awungabing khi sharan rāshokta mashokmana. Kha Jishu Khristana chi phalatlaga, iva sharan rāshālaga, shoklaga mili i khala sāmira. Awungabinga chi atamliya ili milu kajina. Kha Jishu Khristava ina mika kajina. Ana okathuiwui kaphaning angka hi ana phalatlaga ithumwui mirinli khuikarāna. Jishu Khrista hi athā kateonao, kayānghan athā chi Khristana. Mi kapākhana teonahaida matheimimana. Chi atam tharan chili ali theimila, matheimimana. Aja ithumna theikhamina da. Chi atam tharan chili Jihudiwui kathānabingna ali matheimimana. Awui sākhangatha 12 eina tangda ali awui aman chi matheimilaga, naolāk eina rākatheina da. Caesar na theimila, matheimimana. Athā akha, kateonao akha, okathuina herkahai, okathuina mashan. Athā akha ngaleili namzangkahai thāda ali ngalungkhurli namzanghaowa. Athā akhana ngaleiwui eina kharkashok thāda Jishu Khristala kathum thangwui thili ngaleiwui eina khur eina kharshok rāsai. Mirin mikhavai ithumli. Chānsam azingvak chili khani leiluida lei, Hira Muktawui chānsam akha, kala luili aman kasak samkaphang chiwui chānsam leida lei. Hiva hi, kakhalatpava, Varivarāwui wungramli zanghaiakha, nana khalei lei katonga hi Varivarāli misanghaowa jina kajina. Luili aman kasak samphanghaoda mi chipa china awui khalei katonga yorhailaga lui chi unglu jina. Hira Mukta akha business leikasāpa china ana ningchāngmeithui chi Hira Mukta chi samkhaleoda awui khalei lei katonga sinā Hira Mukta chi yorserhailaga Hira Mukta akhamang chi ana vākhui jina. Jishu Khristali Vareshi sāra jiakha nawui tangkhai eina masāpaimana. Katonga Varivarāli mihailaga sāki kajina, kaji hi hina. I Monday to Saturday pava thāda mavareshi sālaga pamga, Sunday mangli Vareshi sāga kaji chi masāpai jina. Sāki jiakha Monday to Sunday eina tangda sāki jina. Hira Mukta hi laa kashong chi laa kakhalat luipai akha leilui jina. Ithum hi Jishu Khrista vang Hira Muktana wo. Na i hi Jishu Khristawui miktāli Hira Muktana. Ithumli thei chieina, nali thei chieina, ili thei chieina, awui katonga yorhailaga ithumli lokhuida. Nali thei chieina, awui kazingram wungpam khong chi herhailaga nali lokakhuina. Nali thei chieina awui pangshap katonga khalāthailaga nali rāngatangkhui jina. Na hi, i hi Jishu Khristawui vang aman sakmeithui kaji sāhaokida, awui khaleilei katongkha khalattailaga yorhailaga ithumli rākakhuina. Ithum hiyākha sakki kajina Jishu Khristawui mangāli. Anala pura ithumwui vang mikahai thāda ithumnala awui vang pura khami hi darkar sāi kaji hi ithum mamalaisei. Mai ithumwui Vareshi history liya, Jishu Khristali thikashur atam tharan chili pura i michāhaora kaji pangda maleimana. Mikumowui phasā, morei khalei sāhaokida, maraka akhali i, i kaji chi leihaokida, pura makhami chungmeiya chiva china. Kha ishiwui Vareshi history lila pura mikashap hi leiya. Chānjam sāda nathumna aming shāshonda khalei Saint Francis of Assisi. Shānglāk kahai shimkhur eina kharāna. Ngamlāk kahai shimkhur eina kharāna. Vareshi sākhaleoda ashāvāna ali shim eina kasamshok haowa. Ashāvāna ali lomi kahai kashan kachon chieina ashāvāna ili hanungminglu jihaowa. Ashāvāli awui kashan kachon lo an, ashāvāwui paisa eina lokhui kashan kachon katongkhala raita korailaga ashāvāli milaga khamasai eina a Jishu Khristali shurthui kahaina. Chikathā mingvai, chungda maleimana. Kha mi akhana chithāda sāshaphaikha na ila sāshapa kajina. Chithāda masāshapsālala, thishurda sāshapvai kasā chi, chili malangleimana. Varivarāwui wungram hi ithumli rārāda khaleina. Jishu Khristana semkahai chi, athā yaosanghai chi, haksang mamānda khaleina. Hili ithumla sharuk kazangphai. Kateoteona eina thāda ot kaphā kasā hi. Nana lairik mathāda katam hila, Varivarāwui miktāli mashimānmana. Thangkha mathangkha athei matheira. Choir li, deacon li, tang leader li, katamnao longli, ot sāda khalei hi arema maningmana. Nawui atamli nana athei chi matheisālapai, mashaisālapai. Kha Varivarāwui atamliya mashoilākla nana yaokahai athā chi kharshokra. Achon thang ishiwui Sunday thang chi Doctor Reimangameina aranna aniwui yangkuiwui eina hānpiteo kharāmi. Free eina azing chili yaomi. Chila athā yaokasang kasāna. Ishiwui usher sāda khalei Pamyana ishili thangkachida awui shim eina nathumna, ithumna chāmangda khalei shim eina ana semna khuirāmi china. Ithumna matheimada chi. Kha chi Varivarāwui wungramli ot sāda khalei kasāna wa. Athā china ithum amik eina matheilala kharshokda khalei chang. Mi kachungana ithumwui marakli khamathā ot kachungkha sāda leida, na ina mathei jida. Kha Varivarāwui wungram thāda mina matheilala kharshokda khalei thāda, athumna sāda khalei Varivarā mangāliya aman leilāk kahaina. Ina ming mahānglala, nathumwui ngachaili, arui hi pamda khalei ngachaili, church li, members li, Tangkhulnaoli khangachon mi kachungkha lei. Mahānglu, chiwui vang ina ming makahāngna. Hikathā hi Varivarāwui wungram rārā kajili sharuk khuida khaleina. Nana hili kālaga i thāda lecture masāsālapai, Bible mapāsālapai, choir lila masāsālapai, deacon mazangsālapai. Kha nana kashap, Varivarāna talent mikahai chieina nana sāda leikha, chi Varivarāwui wungram chili na sharuk zangda khaleina, rārāda khalei chili. Chithākha na naoda mayālāk eina zangpai, nawui sharuk leihaola. Nana kaphā masāsā chichi khimai eina zangkida Varivarāwui wungram chili rārāda khaleina. Kala Varivarāwui wungram chi samkaphang atam tharan chili katonga horhailaga aman kasak wungram chiwui vang ithum thāda singpamsa. Jishu Khristana awui manglā pura khami thāda ithumnala wungram chiwui vang manglā pura khami hi darkar sāi. Jishu Khristawui miktāli ithum hi aman shānla makhui, chiwui vang ana ithumli awui mirin chi atam chi mikahaina. Ithumnala rārāda khalei wungram chili sharuk khuida ithumwui atam, ithumwui pangshap, yang hi chikatlaga kashap eina tangda chikatlaga ot sāngarumsa kaji hi arui ngathor nathumli shākhi sāngaina. Amen.